Di hamu raja nami, naung rap hamu dison, oke tong, boi ma jolo hujou hami di haroro ni raja i. Songon i ma nang di hamu hulahula nami, Raja Panjaitan, na uli raja nami. Tulang Raja Martondang. Tulang Raja Martondang. Bona tulang nami, Raja Gurning. Bona tulang Raja Gurning. Mandapoti na uli. Tulang rorobot, Raja Pardede. Gabe jala horas. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Panjaitan. Na uli. Hulahula anak manjae, Raja Marpaung. Na uli pe. Raja nami, Raja Bolon. Wah. Di angka na so sahat dope tu inganan on, boi ma mulanta manang mandapoti na uli ma nasida, dos ma rohanta. Jadi mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami, amangboru nami, Raja Sitorus. Molo sian hami hulahula nami Panjaitan, nunga boha situtu nami, tu saluhutna horong ni hulahula nami, tarlumobi tulangmuna, sahat do boaboamuna, amangboru. Na uli tulang, sahat do raja nami. Mauliate ma, ala nunga tong sahat di partingkian ate. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu Panjaitan, ise ma hita na manguluhon pangkataionta di bagasan sadari on. Dison do amang niba Sintua PR, amang niba Sintua Westerling. Mauliate ma amang. Ndang amang ma pasahathon pangidoan hita, Raja Sitorus. Jadi, itu ma rohanta, ahu ma manguluhon, mauliate ma. Jadi amangboru, uli. So tabuka di na mangkatai, ingkon ma jo partingkian tu hami, asa marsipasangapan hami, marsipasangapan tahi hami saluhutna horong ni hulahula dohot tulangmuna. Uli tulang. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hita saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Hulahula Raja Panjaitan, hami nunga dison. Tulang Raja Matondang. Nah, dison tulang Raja Matondang, haha parhundul nami. Mandapoti na uli ma nasida. Mauliate. Songon i bona tulang Raja Gurning. Mandapoti na uli ma nasida. Tulang rorobot Raja Pardede. Mandapoti na uli. Songon i hulahula na marhahamaranggi Raja Panjaitan. Hulahula ni anak manjae Raja Marpaung. Jadi songon mauliate. Wah, ise ma hita na manguluhon pangkataionta. Boha hamu hulahula Raja Marpaung. Sada ma hata, mauliate ma. Jadi songon i ma amangboru, molo tung so haru sahat dope ma angka tulang dohot bona tulang. Mandapoti na uli ma nasida. Na uli tulang. Jadi andorang so tabuka mangkatai amangboru, parjolo do dohonon nami, mauliate ma di hamu saluhutna. Ala tangkas do tutu boaboamuna tu hami hulahulamuna, dohot angka tulang, tulang tutu di parmonding ni boru nami di bagasan on. Sian hami hulahula dohot tulang dohonon nami, na dohot do hami tutu marhabot ni roha di parmonding ni boru nami on. Sai anggiat ma tutu didok Tuhan ma hamu, boti hamu, suang songon i nang apulapul na sumurung, tarlumobi ma di hela nami songon i nang pomparan ni boru nami. Jadi, songon dia ma na naeng sipamotohononmuna tu hami amangboru, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu sidok boti ma. Jadi mauliate ma di hamu horong ni hulahula dohot tulang nami, raja nami, Raja Bolon, dan hamu ma jadi hami partingkian, asa marsiparsangapan hami na marhahamaranggi. Mauliate ma. Songon i ma nang di hita Toga Raja Sitorus, di hita na marhahamaranggi. Tangkas di ulaonta di bodari on. Hami ma tong angido muna, na gabe hasuhuton bolon. Jala tangkas do i antong haha doli. Molo hami hasuhuton, hamu ma haha doli nami, Raja Doring, songon i haha doli nami Raja Pangi. Na mangulahon ulaonta di tingki on. Sangap do hamu haha doli, asa hamu ma na mangulahon. On pe antong partingkian pinasahat ma tu hamu haha doli nami, hamu ma na marsiaturan. Mauliate ma. Mauliate godang ma dipasahat roha nami tu hamu anggi doli nami na huhaholongi hami Raja Botong. Dipasahat hamu partingkian on tu hami haha dolimuna Raja Pangi dohot Raja Doring. Anggi doli, tangkas do diaturhon Toga Raja Sitorus dohot boru se-Jabodetabek. Molo di hamu anggi doli nami Raja Botong ma antong dongan hasuhuton, di hami haha dolimuna Raja Pangi ma antong na gabe anak bohi, di anggi doli haha dolimuna Raja Doring ma antong na gabe parsimabur. Anggi doli, hujalo hami di bagasan las ni roha. Songon i ma nang di hita parjamputa Raja Pangi. Didok roha, ndang pola be hita masibaliatan, asa tapasahat ma tu angginta doli Raja Doring, asa nasida ma na pasahathon jangka pangkataion tu raja ni hulahula dohot tulangta be. Mauliate ma. Songon i ma nang di hamu haha doli nami Raja Doring. Hamu ma na gabe parsimabur di saluhutna horong ni hulahulanta dohot tulangta. Partingkian on hupasahat hami tu hamu. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu haha doli nami Raja Pangi, songon i di hamu anggi doli hasuhuton bolon Raja Botong, na pasahathon partingkian on tu hami Raja Doring. Hujalo hami ma i di bagasan hami. Songon i ma nang di hita parjamputa Raja Doring. Dos ma rohanta, hata pasinangkin ma tapasahat ma tu natuatua i. Ompus Truli do. Jadi songon i ma di natuatua i, Ompus Truli, asa ho ma natuatua na manangihon songon dia ma na so ro di ajaranta tu hulahulanta tu angka tulangta. Partingkian pinasahat ma tu natuatua. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita na marhahamaranggi parjamputa Toga Raja Sitorus. Haha doli Raja Pangi, hasuhuton Raja Botong, songon i haha doli Raja Doring, di sada ni rohanta, na au ma na gabe parsimabur, na mangalusi sungkunsungkun ni hulahulanta, jala manariashon na solot di ateate dompak ni pusupusunta. Hujalo ma i di bagasan dame dohot pangidoan. Asa marnatampak ma hita, masiajarajaran hita angka na hurang, masipatatap angka na lupa, asa tung uli ulaonta di borngin on. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami. Songon i ma tulang na jolo, molo pe borahon raja nami, karena na absen hami. Di hamu hulahula nami raja i Raja Panjaitan. Tulang nami raja i Raja Matondang. Bona tulang nami raja i Kurdi. Hami raja nami. Tulang rorobot nami raja i Raja Pardede. Hulahula na marhahamaranggi raja i Panjaitan. Hulahula na manjae raja i Marbau. Mauliate tulang. Jadi songon i ma tulang raja bolon. Molo pe ndang simpul dope sude ro horong ni hulahula, bagus ma rohanta. Dia pe raja nami raja bolon, mandok seta mulai di pangkataionta, mangido hami patuduhon sian hamu tulang. Nunga tangkas diboto hami, dia do hamu ro tu huta nami on. Ala tupa do raja nami Sipanganon, boha raja nami Guru Sipanganon, ma hita asa mangkatai, mangido mangkatai do asa Sipanganon. Tutu di hamu hami raja nami. Mauliate ma parjolo horas ni tu hamu amangboru nami, ala tung sangap do hami dibaen hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulangmuna. Anggo sian hami hulahula Panjaitan, anggo di roha nami nian, jolo mangkatai ma hita, molo tung adong diparade amangboru Sipanganon, jolo simpul ma hita annon, baru be marsipanganon. Alai songon do angka horong ni hulahula dohot tulang, parjolo hupangido ma jo pandapotan sian nasida amangboru. Songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang, tarlumobi ala dison hulahula ni anak manjae dope na rade, raja i Marbau. Didok raja ni pamoruonta, jolo marsipanganon ma hita asa mangkatai, manang jolo mangkatai ma hita asa marsipanganon. Nian hualusi, Jolo mangkatai ma hita asa marsiajar. Boha, Raja Marpaung? Sasatolon ma hita, mauliate ma. Jadi songon i ma amangboru, na satolop hami, jolo mangkatai ma hita asa marsipanganon. Pasahat hami ma partingkian on. Jadi mauliate ma di dos ni rohanta raja nami, raja bolon. Parjolo tapasahat ma mauliate godang tu Tuhanta Martua Debata. Di siala dilehon hahipason, hipas do hamu hulahula nami, tulang nami, ro tu huta nami on, songon i ma hami ianakhon muna. Dope raja nami, raja bolon, tangkas do boaboa nami naung jumolo ina nami dialap Tuhanta. Asa tong mangido ma hami angka panimpuli on sian hamu, horong ni hulahula dohot tulang nami, asa tung uli denggan paborhatonta di barisan adat ni natuatua nami on. Dia on ma raja nami, asa tung tangkas tuturan muna hami, asa parjolo ma jo hujaha hami bujur ngolu ni ina nami, raja nami. Jadi songon i ma di hamu suhut nami, asa tajahahon ma bujur ngolu ni ina nami jumolo. Mauliate ma di tingki naung nilehonmuna hami. Bujur ngolu singkat ni inang naung jumolo monding on. Anak nami na margoar Dongan Friendly Sitorus manang Ompu si Margaret, mangalap boru ni raja i, i ma Lina boru Panjaitan sian Aek Nauli Tarutung. I ma inang nami on, i ma inang nami on, tubu di Medan tanggal 16 April taon 1953. Marhasohotan ma anak nami on tu boru ni raja i tanggal 10 Maret taon 1977. Dibasabasahon Tuhanta do tolu anak baoa dohot sada boru. Anak siangkangan margoar Richard Halomoan Sitorus, raja nami, ndang marhasohotan dope on. Anak na paduahon i ma na margoar Roy Tigor Parluhutan Sitorus, mangalap boru ni raja i Marpaung. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida sada dakdanak boru, i ma Margaret laos on ma pahompu panggoaran. Boru sian naung dibasabasahon Tuhanta di inanta on do amanta, i ma nomor tolu, na margoar Reis Dayana manang Diana boru Sitorus, na marhamulian tu marga Situmorang. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida tolu dakdanak boru. Anak nomor opat manang baoa paopathon, patoluhon, i ma na margoar Roy Ruben Sitorus, amang raja nami, ndang marhasohotan dope on. Pungu ma sude pomparan ni ina natuatua nami on. Anak tolu halak, parumaen sahalak, boru sahalak, hela sahalak, pahompu sian anak sahalak, pahompu sian boru tolu halak. Pungu ma sude pinompar ni natuatua on 10 halak. Raja nami, ia ina nami on marsahit ma na di ari Sabtu saminggu na lewat, tanggal 23 Maret taon 2019, jala dirawat ma on opname di rumah sakit. Marujung ngolu ma ina nami on ari Rabu, tanggal 27 Maret taon 2019 na lewat, jam 2 pagi manang subuh manogot. Marumur ma ina nami on 66 taon. Di hamu amang raja dohot inang soripada, tarlumobi di hamu horong ni hulahulanami dohot tulangnami. Songon i ma jujur ngolu ni parumaenku manang inanta manang inanami. Hupasahat hami tu hamu mauliate godang. Sai dipasupasu ma Tuhanta hita sude, songon i dakdanak na tinggal on, suami, hela, boru dohot pahompu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu rajanami. Botima. Jadi di hamu hulahulanami, tulangnami saluhutna, amang hamu amang raja, inangnami dulu, jujur ngolu ni inangnami jumolo, nunga tung tangkas nangkin dijalo hasuhutonami. Dua i ma anaknami na so marhasohotan. Nunga tung tangkas nangkin anak amanami on, ijia maranak, ijia marboru, jala marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jala tangkas dua i ma na so marhasohotan. Jadi rajanami, tung apala ngotngot do huilala hami naung jumolo inanami on, dua i ma anaknami, asa buat hamu di tangiangmuna rajanami, asa anaknami on tumibu ro sian rongkap ni tondina. Jala ulaon sipatupaonta songon na masa di hami Raja Sitorus, Toga Raja Sitorus, patupaonta ma ulaon sari matua. I ma pangidoan doli nami, konsep nami, asa tutui hamu ma hami rajanami. Botima hami. Mauliate ma di hamu amangborunami Raja Sitorus, tangkas pe tutu dipajojor hamu jujur ngolu ni borunami naung jumolo di anak Tuhanta. Songon na hudok nangkin amangboru, hami saluhutna horong ni hulahula dohot tulang, na dohot do hami marhamutu ni roha di parmonding ni borunami on. Di na uju tutu tangkas do na marhasohotan borunami dohot helanami on di tangiangnami, asa dia tu pasupasu dilehon Tuhan di nasida tubu ni anak, suang songon i nang tubu ni boru. Basa do Tuhan i, dipasahat do i tu nasida, dipiri maranak, dipiri marboru. Nunga marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Alai ala adong dope nangkin didok amangborungku, berenami, pahompunami na so haru marhasohotan dope, i ma na dua halak nai. Jadi didok amangboru songon i ma na masa. Molo masa dope sisongon on tutu di hamu raja ni pamoruonnami, Raja Sitorus. Amangboru, songon dia konsepmu, songon dia na nidok ni rohamuna, asa mambahen las rohamuna, molo hami hulahulamuna, ulaon nami do sari matua. Jala i dope tutu molo na masa di hita halak Batak, molo adong dope angka ianakhonna na so haru hot i dope, na patupaon ma tutu ulaon sari matua. Jadi on pe andorang so huolopon hami ala dison do, jadi naung ro tulang, naung ro na tulang, tulang Matondang, nga ro nasida, ndang ro dope. Songon i ma nang di hamu hulahula ni anak manjae, di pangido ni amangborunta nangkin. Songon tangkas, apa ibu-ibu di juru ngolu ni borunta, adong dope berente pahompunta dua nai na so hot rite. Dipahompu nasida ulaon sari matua ma marsogot di partuat ni borunta. Boha di hamu raja Marpaung? Ada marhata ma hita. Mauliate ma. Jadi amangboru, nga sada tahi nami, sada hata nami, hami saluhutna hulahula dohot tulangmuna. Ulaon marsogot, ulaon partuat ni boru nami, ulaon saur sari matua ditolopi hami ma i. Las ma rohamuna amangboru nami. Mauliate ma tulang raja bolon, naung ditolopi hamu sangkap nami, i ma na laho paborhathon ina nami on, i ma ulaon sari matua. Jadi raja nami raja bolon, di hami Toga Raja Sitorus, molo sada ina naung jumolo jala ulaon sari matua, ia na pasahathon saput raja nami, i ma hulahula nami, i ma raja Raja Purba Ida, suang songon i tujung sari matua, sian hamu hulahula nami Raja Panjaitan ma. Songon i ma songon konsep na masa di hami Toga Raja Sitorus. Oke, pinasahat tingki tu hamu raja nami. Mauliate ma amangboru. Jadi, sarupa do hita. Hami pe Raja Panjaitan molo masa songon on, tarsongon i do tong di hami. Sian hami ma hulahula saput ni boru nami, songon i nang tu ujung ni hela nami. Alana dison tulang Raja Matondang ma boi ma annon pasahatonmuna i ate. Anggo hulahula ni anak manjae satolop ma raja i ate. Mauliate ma. Jadi diolophon hami ma i, saput ma sian hami hulahula Raja Panjaitan, songon i nang tu ujung sarimatua ni hela nami. Jadi mauliate ma tulang raja bolon, songon i uli ni rohamuna tu hami anakkonmuna Toga Raja Sitorus. Jala tangkas nangkin dipangido rohanami asa buat hamu di tangiangmuna hami anakkonmuna, na tongtong dope hot di rohanami nang jumolo inang nami on, tung lok dope rohanami asa tung tarapul hami raja nami. Ia on pe mangido do hami asa unang hulahula annon asa tong ma nian, sekaligus ma tulang raja bolon mangido hami di tangiangmuna, i ma marhite ulos holong tu pomparan ni inang nami on. I ma pangidoan do di hami asa tung gabe tarapul hami tarlumobi anak dohot parumaen nami dohot boru nami. I ma pangidoan do di hami tu hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Boti ma hami raja nami. Mauliate ma amangboru. Jadi tangkas do tutu dipangido hamu parbue ni holong sian hami saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Alai santabi amangboru, pamangan na masa di hami hulahulamuna Panjaitan na adong di Jabodetabek on. Nunga hampir 5 taon on diulahon hami. Molo masa sisongon on dope ulaon sarimatua, ndang hupasahat hami be ulos holong dohot hujalo hami ulos holong sian horong ni hulahula. Alai pos ma roha ni amangboru nami, tung marhite parbue tumpir i pe huboan hami di ari marsogot dohot tangiang nami mangido di Tuhanta Debata, asa anggiat tutu amangboru, di bere nami na dua on dope tutu dipasahat Tuhan sirongkap ni tondina. Sai adong do amangboru angka ulaon na uli haduan pasahaton nami tu bere nami, pahompu nami, angka ulos holong, asa on pe molo tung songon on pe na boi dope pasahaton nami ulos saput dohot tu ujung i amangboru. Songon i ma na masa di hami, las ma roha ni amangboru nami. Ala dison do hulahula ni anak manjae Raja Marpaung. Adong pe na mangorai hami mangalean ulos nasida. Ala asing do angka na masa di nasida. Ai anggo sian hami Raja Panjaitan, songon i ma amangboru, partingkian pasahat hami. Mauliate di hamu hulahula nami Raja Panjaitan, nunga tung tangkas dipatorang hamu na masa di hamu, ulos sarimatua ndang manjalo ulos. Jadi tulang raja bolon, marsomba hami sampulu jari-jari, pasampuluhon simanjujung. Ia na masa on di hami do tulang raja bolon, tung gomos do pangidoan dohot heretik nami tu hamu hulahula nami. Molo pe ndang manjalo hamu, alai ndang baku, baku do hamu, mangalean do hami asa gabe apul-apul on di hami, tarlumobi di anak dohot boru nami na di bagasan karibu-ribu. Jala tangkas do raja nami raja bolon, molo dipasahat hamu on marhite ulos holong dohot tangiangmuna, boi ma tarapul hami saluhutna ianakkonmuna Toga Raja Sitorus. I ma pangidoan dohot heretik nami raja nami raja bolon. Boti ma hami. Mauliate ma amangboru. Pos ma rohamuna. Marhite tangiang nami hulahulamuna Raja Panjaitan, gomos do pangidoan nami di Tuhanta Debata, asa tibu tarapul bere nami, ompu nami tarlumobi songon i nang hela nami. Asa dia tutu tu ari angka na mangihut, tibu dipasahat Tuhan sirongkap ni tondi ni bere nami na dua. Alai amangboru, anggo ulos holong i Ndang boi dope pasahaton hami saonari. Tung ulos saput dohot ujung ni ulu nami ma na boi pasahaton nami di ari marsogot, amang. Mauliate. Jadi mauliate ma tulang. Jadi alana i do na masa di hamu hulahula nami. Alai ndang na mangoloi raja nami. Alai songon do tulang nami. Songon do hulahula na marhahamaranggi tulang. Ba hami ma bagianhon na raja i. Tu horongmuna, horong ni hulahula. Hami ma bagianhon, boi ma. Jadi songon i ma di hita saluhutna na marsihaholongan horong ni hulahula dohot tulang. Tangkas songon hami Raja Panjaitan, molo songon on dope na masa ulaon sarimatua, ndang hupasahat i dope ulos holong tu pomparan ni boru nami on. Tarlumobi di hamu hulahula ni anak manjae, Raja Marpaung. Hami ndang na mamorari hami raja nami. Songon dia na masa di raja i, i do na pasahaton ni raja i. On pe partingkian on, hupasahat hami ma tu Raja Marpaung. Jadi mauliate ma. Sian hami Marpaung. Adong do parbue holong na naeng pasahaton nami tu hamu. Dua ma pasahaton nami, i ma tu hea boru nami sada dohot tu pahompu nami. I ma sian hami Marpaung. Mauliate ma. Boru nami, catat hamu. Las ma rohamuna. Mauliate tulang. Jadi 20 kan? 20. Kurang hamu. Jadi songon i ma amangboru. Didok roha nami kan, hamu ma na pasahathon tu tulang Raja Matondang, bona tulang Raja Burning, tulang rorobot Raja Pardede. Taringot di angka parbue ni holong na naeng sipasahaton nasida di ari na songon i. Pasahat hami ma tu hamu. Mauliate tulang, jadi di hita suhut bolon, tacatat ma, ala ndang ro dope hulahula, bona tulang, tulang, dohot hulahula na marhahamaranggi, asa tahuluri nasida, jala sadia ma ulos holong sipasahaton nasida. Jadi tauduti ma tulang raja bolon. Uduti ma boru. Taringot tu boan ni ina nami. Patupaonta ma ima Lombu Sitio na Gilutungan. Ima raja nami. Taringot tu parjambaron tu hamu hulahula nami. Pasahaton nami ma na marhodong tu tulang nami somba-somba na gok, tu hulahula nami dohot tulang nami dohot hulahula na manjae, sian somba-somba ma raja nami sipasahaton nami. Jala jambar, jambar mangihut ma raja nami, dung dibohon hami hamu, sirsir ma pungkir sampulu, manogot ma jaloon nami, parjolo ma hamu hulahula nami, raja i Panjaitan, na pasahathon ulos saput dohot ulos pucuk sarimatua. Dung sidung i annon, udut ma muse tu tulang nami, dung sidung tulang nami, ise ma naung lengkap, asa pos ma rohanta, ima parjolo annon tulang nami, rap dohot angka parbue holongmuna raja nami dohot ulos tingkir. Sidung i annon, dung hujalo hami hamu, na marsipanganon ma hamu, laos disi ma jambar mardalan. Dung sidung annon sian hamu hulahula nami, patupaonta ma acara umum na maralaman. Molo pe di bagas ina nami on, ala situasi kondisi na maralaman ma raja nami. Di ulaon na maralaman, asa parjolo ma andorang so maralaman, marsipanganon ma hita sude, borong ni hulahula di tulang nami, marsipanganon umum. Sidung i annon manjalo tumpak ma hami. Sidung manjalo tumpak, patupaon nami ma acara maralaman, songon nangkin na hudokkon, na hupangido, asa nang pe di bagas ina nami on naung maralaman ma, na mida patinta situasi dohot kondisina. Dung sidung i, parjolo ma annon maracara, ima sian hami Toga Raja Sitorus, natuatua ni Sitorus, boru dohot bere. Asa pasada ma i, sidung i annon dongan sahuta ma. Dung sidung dongan sahuta, pemerintah setempat. Dung sidung pemerintah setempat dohot ale-ale, ba pasahaton nami ma tu hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Molo tung dos rohanta raja nami, sude ma goraon nami hamu, alai dos ma rohanta, sada ma hamu pasahathon, i ma paampulu tu hami. Dung sidung i annon, ba baru ma tu pasahat tu huria, i ma huria angka. Jala manampung, sidung manampung, pasahaton ma tu huria, jala parbandaan raja nami di joglo. I ma konsep nami sipaotopaonta marsogot ni ari, jala 10 ma raja nami. Ia pe, pinasahat tu hamu, pasahat tu huria. Mauliate ma amangboru, jadi nga tangkas dipajojor hamu na naeng ulahononta di ari marsogot. Taringot di parjambaran, naung pinasahat tu hami konsepmuna, satolop ma hami dijugabihon hami ma amangboru. Jadi angka partingkian, jam 10 sirsir ma hami jaloonmuna di na laho pasahathon sahat tu jam 10. Jadi mangihut ma annon tulang dohot bona tulang, manang nasida annon nasida na parjolo sahat, ba i ma parjolo annon jaloonmuna ate. Jadi mauliate ma. Jadi songon i ma di hita saluhutna, didok amangborunta nangkin, anggo taringot di parjambaran na masa di amangborunta ma, tagarihon ma i. Di angka partingkian, jaloon nasida ma parjolo hulahula Raja Panjaitan jam 10 pagi sirsir. Jadi on pe asa hita tarlumobi di hita hulahula Panjaitan, asa tangkas ma hita dison, boi jam 10 pagi sirsir. Memang marsogot apala ari Minggu muse amangboru. Jadi angka amang on kurang do angka sintua di son hubere. Jadi molo boi, ba, delegasi kau ma jo tugas tu angka dongan parhangir angka sintua na asing i ate. Asa boi hita jam 10 sahat di inganan on ate. Jadi mauliate ma amangboru, on pe adong dope hira-hira pasahat hami tu hamu. Ulaon i tulang raja bolon, dung sidung raja i pasahathon sapu. Suang songon i dos tujuk sarimatua. Las disi ma raja nami, alusan nami hamu pasahathon piso-piso, suang songon i pasahathon saluhutna horong ni hulahula, tulang, dung sidung dipasahat hamu parbue ni holong, suang songon i boras tingkir, andorang so ditutup hamu raja nami, disi ma alusan nami hamu. I ma konsep siulahononta marsogot. Jadi ala adong do dison raja nami, boru nami, raja di dongan sahuta. Adong dope na hurang lobi, asa partingkian tu nasida. Jadi songon i ma di hamu boru nami. Tangkas do dipaihutihut hamu pangkataion nami dohot hulahula dohot tulang. On pe atik tung adong na hurang, pinasahat partingkian tu hamu. Boru dohot bere, pandos ni rohamu. Di hita boru, dison ma hita saluhutna. Boru ni Sitorus. Dison ma hita saluhutna. Asa sahat hita pangkataion tu boru. Jadi, baen bapa ula ma. Sada ma ula ma. Bapa ula ma. Bapa ula ma. Bapa ula ma. Mauliate ma. Jadi mauliate godang do hupasahat roha nami tu hamu raja nami, hulahula nami Sitorus, hupasahat hamu tu hami pangkataion hami borumuna. Nunga tung mansai denggan hubege hami pangkataionmuna dohot hulahula i, i ma Panjaitan. Anggo hami boru, songon na didok ni umpasa, aek godang do inna tu aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Di dia angka na uli na denggan, angka na uli saluhutna, i ma tarian hita tu joloan ni ari on. Jadi hami sian boru, marade ma hami mangulahonsa angka na naeng siulahonon nami raja nami. Songon i ma hata sian hami boru, mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate di hamu boru nami, naung rade hamu rap hita mangulahon ulaonta marsogot. Jadi di hamu raja ni dongan sahuta, Jonok inna dongan partubu, jonok dongan parhundul. On pe mangkatai ma hupasahat hami tu hamu raja ni dongan sahuta. Mauliate ma di hamu, Ini aja nanti saya share tuh. Nanti saya buat di YouTube. Oh, ada bisa live gitu di YouTube lah. Kalau YouTube belum live, tapi nanti bisa saya share nanti dari YouTube. Boleh, boleh. Nanti share aja di YouTube ya. Kamu mau pakai ini? Biar lebih gampang. Pakai ini aja. Enggak, pakai ininya. Terus saya buat. Bisa, bisa, bisa. Nanti saya kasih ke tulang ini di grup official. Oke. Kirim aja nanti ya. Oke, terus ya. Oke, terus. Wah, jadi mauliate ma. Songon i ma rupani. Terus ate, manggaopi ma hami. Sama hubungan parsaoran, Mauliate di hamu raja ni dongan sahuta nami. Pos do roha nami songon na hitadoran hamu nangkin, songon i torop ma hita na mardongan sahuta dison. Jala pos do roha nami ulaonta marsogot, rap ma hita mangulahon raja nami. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami, ala i dope ro raja nami, tulang, bona tulang nami Raja Runding. Tulang Raja Bolon, ala naung mardalan sesuai partingkian, aha naung huhatai hami, tong patorang hami be raja nami annon ate. Taringot tu angka ulos soro. Jala aha konsep na hubaen hami, adong do dipatupa hami songon na tulingna. Asa tauduti ulaonta. Jadi songon i ma di hamu saluhutna horong ni hulahula nami. Marpangidoan hami di tingki on, tingki on ma ina nami on mompo tu jabujabuna na so pinaulibutahanna. Las disi ma marpangidoan hami, adong tu hami annon pamasuk tu jabujabuna, jabujabuna nami ma hamu hulahula nami, tulang nami, laos disi ma hamu manauri ulaonta, ulaonta raja. Na uli, na uli, amangboru. Ulahon hamu ma. Mauliate. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Ala ulaonta ma mompo tu simpul annon, asa tajou hulahula dohot tulangta. Tu bagas ma hita, tarlumobi di hamu boru nami dohot raja ni dongan sahuta, urupi hamu hami. Tarlumobi angka naposo.